Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Адырраҭара хшыҩҵарыла аефир аҟны иҟоуп. Ари аҳәаақәа ирҭагӡаны аефир ахь иааҳаԥхьоит ауаажәларратә усзуҩцәа. Еиуеиԥшым атемақәа ҳарылацәажәоит. Уажәтәи ҳдырраҭара иалахәуп ауаажәларратә усзуҩ, асахьаҭыхыҩ, Аԥсны жәлар рсахьаҭыхыҩ, Аԥсны аинтеллигенциа реидгыла ахада ихаҭыԥуаҩ Нугзар Лакәуа. Бзиала шәаабеит. Убасгьы иахьатәи ҳаицәажәара далахәуп ауаажәларратә усзуҩ, Аԥсны афырхаҵа Аслан Кобахьиа. Бзиала шәаабеит. Ҳаицәажәара хацҳаркыр сҭахуп, Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа, шәара шәыла, ааигәа асоциалтә даҟьа Facebook аҟны инеиҵыху алаҳәара, инеиҵыху астатиа уҳәар ауеит, убраҟа шәара шәыхшыҩҵакқәа, шәгәаанагарақәа аашәырԥшит, аидгыларада ԥсыхәа шыҟам ҳәа абас хыс иаҭаны, убраҟа ахшыҩзышьҭра ӷәӷәаны иашәҭоит, ҳара ҳхьыԥшымра арӷәӷәара, аидгылара ҳәа шәызҿу, нас, аҵакы еилкаауп, аха шәара ишыжәбо, иахьатәи ҳауаажәларратә ԥсҭазаара аҟны хаҭала сара журналистк иаҳасабала излазбо, уи амҩа ылхуп. Шәара шәгәаанагара зеиԥшроу убри аганахьала? Зҵаара дууп, зегь реиҳа ихадоу зҵааразаргьы ҟалап ҳара аԥсуаа ҳзыҳәан. Избанзар, ажәа иара ахаҭа аидгылара ҳара ҳлымҳа аҟны уажәшьҭа аҭыԥ ааннакылахьеит, абри аибашьра ду иаҳхаҳгаз ала ҳахәаԥшуазар. Уи ҳажәлар аидгылара рымам ҳәа ҳәашьа амаӡам, аха аполитикаҿ уажәшьҭа аҳәынҭқарра ргылара анхацҳарк, ҳаназхарҵага нкахьала, ҳара иаҳдыруазароуп даара аҭакԥхықәра ду ҳажәа ишықәу. Насгьы ҳара аԥсуаа, абра Аԥсны инхо ажәларқәа зегь раасҭа ҳара аидара иаҳа иҳақәыӷәӷәоит. Избанзар, ари титульная нация ҳәа изышьҭоу амилаҭ рхаҿы аазырԥшуа ажәлар роуп, аԥсуа жәлар роуп иахьа аԥсуа ҳәынҭқарра аҟаҵара хацзыркыз. Изыҟарҵазгьы машәырны иҟамлаӡеит. Убри иамоу аҵак ду гәаҭаны, иахьа ҿыц аамҭаҟны, ҳара уажәаԥхьагьы ҳалҳаршахьазар акәын, абри аидгылара ҳәа зҿу аганахьала иҵегьы аусқәа рырӷәӷәара. Уи политикала иазнеитәуп, уи уаажәлар рыла иазнеитәуп, уи ԥсуаҵас иазнеитәуп, ара аганқәа рацәаны иамоуп. Ҳара иашоуп, демократиатә ҳәынҭқарра рылаҳҳәеит, конституциа ҳадаҳкылеит, ҳа ҳконституциа егьырҭ амилаҭқәа ирҿырԥшны уахәаԥшуазар, аӡәгьы иеицәаӡам, зегь рыла адунеи жәларбжьаратәи астандартқәа ирықәшәоуп. Избанзар, убри аамҭазы ианрыдыркылозгьы, аамҭақәа шыцәгьазгьы, ишыуадаҩызгьы, ҳара иҳаман убри аҩыза ауаа убыс ихараны ихәыцуаз. Ихацдыркит, ииашан, ашьапы куп, ииашан. Уажәшьҭа убри аконституциа иану ҳақәныҟәаны, хәыҷы-хәыҷла ҳҳәынҭқарра ашьаҭақәа ҳарӷәӷәалароуп. Убри аганахь иҟалҵаша хазы-хазы ҳазааҭгылозар, нас ҳазлацәажәаша ауп. Хадаратәла, политикала аидгылара аҭахуп шәҳәеит, иахьатәи аамҭазы ижәбарҭоума уи аҩыза шәара? Иахьатәи аамҭаҿы ӷәӷәала уи ҳҳәартә еиԥш ҳаҟаӡам. Ара изеибамдыруазгьы ҳаҟаӡам, уигьы машәырны иҟамлаӡеит. Избанзар, ҳара адемократиатә системала аныҟәара ҳаналага, ҳара уи зынӡагьы иҳашьцылаӡамызт. Асовет аамҭазы иҳамаз даҽакын. Уи абри асовет матрёшка аҩныҵҟа иҭартәан ҳреспублика хәыҷы. Уажәшьҭа ахала ихьыԥшым ҳәынҭқарран ҳаныҟала, ҳара адемократиатә процессқәа иаанагои, адемократиа зегь раԥхьаӡа иргылан аконкуренциа ҳәа изышьҭоу аиндаҭлара аанагеит. Аиндаҭлараҿы аполитикаҿы иҟалоит, аекономикаҿы иҟалоит, асахьаҭыхраҿы иҟалоит, аҟазараҿы иҟоуп, зехьынџьара иҟоуп. Уи зыҟарҵо ахаҭабзиара иҵегьы иҳаракхарц ауп. Аха ҳара иаҳзеиӷьтәым ахаҭабзиара аполитикатә усқәа рҿы, ауаажәларратә ус аҿы, егьырҭ иуадаҩу азҵаарақәа рҿы. Убри аҟынтә, урҭ апартиақәа ҳара иаҳзаԥыхӡом, уи закәан шьаҭала иҟоуп, аха апартиақәа иахагылоугьы ҳажәлар роуми? Убри аҟынтәи дара апартиақәа зегь са сшахәаԥшуа убыс ауп, акоординациак ахьыҟарҵаша агәҭа рымҳәои, центрк ыҟазароуп. Акоординациа ахьыҟарҵо иаҳҳәап, уажә абызшәа азҵаара ҵарны иқәгылоуп. Уаанӡа даҽакы ықәгылоит, даҽакы ықәгылоит, ара ашәарҭарақәа рацәаны иҟоуп. Убри аҟынтәи Иахьа ҳара ҳпартиақәагьы убриаҟара иҭышәынтәаланы иӷәӷәаны иҟаӡам, рхахьы иргартә еиԥш убри аҩыза ароль. Абри азыҳәан ауп сара еиҳарак убри азҿлымҳара засҭаз. Ҳара иҳамазароуп иара абри анкьа аидгылара шҳамаз еиԥш ауаажәларратә хеиҿкаарак. Абарҭ апартиақәа рлидерцәа роума, аоппозициаҿ дыҟоуп, авластаҿ дыҟоуп ҳәа акәымкәа, рызегьы ианаҭаху аамҭазы амилаҭ ирзеиԥшу азҵаарақәа иахьрылацәажәо ҭыԥк. Убысҟан, са сгәы иаанагоит, абарҭ ҳара абжьааԥны, оумаӡак хра злам анеимаҳкуа иҟоуп. Убырҭқәа зегьы наҟ инаскьоит, иҟалоит амилаҭ хәыцра, уи зегьы ирыцхраауа иалагоит иара. Уи заҭаху ҳәа шәҵаауазар, ҳара макьана ҳәынҭқаррак аҳасабала аҿыцныҟәаҩ ҳаиҩызоуп. Аҿыцныҟәаҩгьы инапы кны ԥыҭк дугароуп, акы иурбароуп, џьа дхугалароуп, џьа дылбааугалароуп. Абри ҳаиҩызоуп ҳара ҳпартиақәагь ҳаргьы. Ара зегь здыруа ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Убри ҳзыҟаҵар, иаҳҳәап, иара аҳәынҭқарра ахада ааԥхьара ҟаимҵеи акоординациатә хеилак, нас ицәгьоума абри аҩыза ахеилак, амала, хымԥада уи иҵегьы харҭәаатәызар ауеит, иҵегьы ауаажәларратә усуцәа адгалатәызар ауеит. Уи даҽа усуп. Аха иаламгеи, убри адгылара аҭахуп. Уи даҽакала иахәаԥштәӡам, избанзар, убри аҳәынҭқарра иазеиӷьымзар, иаԥырхагахаӡам иара. Абас ауп иааркьаҿны уажәы. Ахырхарҭақәа, аидгылара ахырхарҭақәа ҳанрылацәажәоз, ахшыҩ ҵак бзиаӡа шәҳәоит, Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа, ԥсуаҵасла иазнеитәуп ҳәа. Шәара шәеилкаараҿы ишԥаҟоу абри аҩыза ахшыҩҵак? Аҭак ҟасҵоит уи исоуҳәаз, Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа данықәгылоз, аԥхьа иргыланы иҳәеит Конституциа. Баша-маша Конституциа ҳамаӡам. Ари аӡәгьы ҳаимҭаӡеит. Ари мчыла иаагоу Конституциоуп. Ари шьала икәабоу Конституциоуп. Ишәкоординациа ҟауҵы, Аконституциа уанацымныҟәа, аҳәынҭқарра ҭахоит. Уи аилацәажәарақәа, уи ахшыҩеилаҵарақәа иаҭахуп. Аха абри ахшыҩеилаҵара аҳәынҭқарра аиҳабы имҩаԥигома, дара апартиақәа рхала иҟарҵома, абри зегьы Аконституциа иацныҟәозароуп. Аконституциа анацымныҟәа, аԥсуа Конституциа аныҟам, аԥсуа ҳәынҭқарра ҟалаӡом. Уи изцәажәараны иаанхоит баша. Анахь уԥаргьы, арахь уԥаргьы, арахь уԥаргьы, Аконституциа аҟны уаанагоит. Изаҳӡо иацы ҳажәлар қьафура рымоуп, ҳажәлар абас абри амҩа ҳақәлар, апартаменти дынни зҩас иҟаз иаамҳәаз егьыҟам, абри ҟалар, қьафура ҳамоуп рҳәан, ажәлар мап ацәыркит, иахьа иԥхашьаны аӡәгьы далацәажәаӡом уи. Иахьа даҽакала ҳхәыцуа ҳалагеит, даҽакала, ари ԥышәарангьы ҳхаҳгазар ҟалоит, анцәа илԥхала, ус макьана ҳацәгьаӡамкәа ҳааиуеит. Аандак ԥшызаргьы ҟалоит, егьи, аха ҳацәгьаӡамкәа ҳааиуеит, аха уи есымша, уи аҭакәажә ажьа ахылгаз есымша дашьҭалан дцоит, уи ала, уи амҩа ҳақәлар зны-мзазны аҳәынҭқаррагьы ҭаҳархоит. Уи амҩа ҳара иаҳтәым амҩоуп. Аԥсуа ԥсуаҵас ианакәызаалакгьы еидтәаланы, иахьа ирзымӡбар ҟалон, уаҵәы ирзымӡбар ҟалон, мчыбжьык еидтәаланы, уахгьы-ҽынгьы ауаа шьрах рыбжьаз џьара мҩак иқәырҵон. Ҳарҭ иаҳзымӡбо егьыҟаӡам. Абарҭ апартиақәагьы ҳашәызқьу, саргьы апартиа, убри аганахьала усгьы маҷымкәа исыԥхьеит, сагьалан, уажәыгьы салаӡам. Сзалам, иаартны ишәасҳәоит. Уи политикоуп. Есымша, уахгьы-ҽынгьы есымша ауаҩгьы дааԥсоит уи политика исыхьны ҟалашьа. Иааидышәкылар абарҭ апартиа иалаҵәҟьоу Аԥсынра зегьы уаазқәак ҟаларын. Уа, убри са исырхьит. Ааи, уаазқәак ҟалар уаҳа иҟаӡам. Ну, егьыс, ауа-ҭынха аҩыза қәлала идукылар, 9000-кгьы идукылар. Апартиа, ҳара иеиҳәо аҵара анаҳҵоз иаҳдырҵаз апартиала иаҳбо апартиа, апартиа убри усун ишьҭыхны, убри иара амҩа уқәланы, уи аџьабаа ду аҭоуп, аӡуп. Зқьҩык иахьа Аԥсынра апартиа ус аганахьала аус зуа ауаа ыҟаӡам. Акоммунистцәа аныҟаз усҟак ыҟаӡамызт, иахьа излаҟало. Акоммунистцәа урҭ апартиа ихаблак ихагылан. Изхысҳәаауа убриоуп. Ҳарҭ абри аконституциа, сара ианакәызаалакгьы аԥхьа исыргылоит аконституциа. Аконституциа еиҳау аԥсуаа ҳа ҳзыҳәан иагьануп, иагьабуп аконституциа. Аконституциа, аҳәынҭқарра аиҳабы аконституциа данацныҟәа, ажәларгьы ацныҟәон. Аҳәынҭқарра аиҳабы аконституциа маҵуҩыс иҟаҵаны иман дандәықәлалакгьы, ишиҭаху еиԥш амаа аҭаны, уи иахаан аҳәынҭқарра ԥхьаҟа исҭаӡом. Аԥсуара, ҳанцәажәоз иуҳәеит, аԥсуара иаҵанакуеит са сзыҳәан. Аԥсуа алеишәа ҷыда, аԥсуа ԥсуаҵас пату иқәҵара, намысла аицныҟәара, аиаша аҳәара, ацәгьеи абзиеи ԥсуаҵас, намысҵас аилыргара, уаагьы иаҭаху аиаша аҳәара, ахаҵара. Абри аԥсуа дыҩхаан ҳконституциа иаԥырхагаӡам. Абра ҳанцәажәозгьы исҳәеит уи аԥхьа, уара анкьа са сыҷкәынан, аиҳабцәа, дад, ухымҩаԥгашьа уԥсуаӡами? Ухоумшьаӡо ҳанырҳәалак, уԥсыр иаҳа еиӷьуп. Уажәы уара, уаҩы иакәым ҟаиҵо даанықәла, уара шәыԥсуаӡа, са сыԥсуами, нас, ус ҟалаӡом, уаԥсуазар абра, Нугзар Ҷыҷыкәа иԥҳа иҳәеит, 86% иҭахаз аибашьраан аԥсуаа рыҷкәынцәа роуп. Изыҟалеи уи ус? Аԥсуаа абасҟак изҭахеи? Иахьа Аԥсны иқәынхо аԥсуаа 55% рҟынӡа аԥсуаа роуп, егьырҭ атәым милаҭ роуп. Изыҟалеи аԥсуаа 86% ҭаханы, егьырҭ аԥсуаа анцәа иҟынтәи ари ирыдуп. Ари аԥсуа идгьылоуп. Абри аԥсуа ҳәынҭқарроуп. Ари дунеихааны ҳара ҳаԥсы рхыӡӡаҭоу уаҳа аԥшәымак дҟалар ҟалаӡом. Аӡәгьы игәы дамжьааит. Дызусҭазаалак ҳәынҭқар дума, ҳәынҭқар хәыҷума, ари аԥсуаа рҳәынҭқарроуп, уи азыҳәаноуп аԥсуаа. Сара аибашьра ахы инаркны аҵыхәа аҟынӡа сахыст. Аԥсуаа аҷкәынцәа раԥхьа дгылан аӡәгьы еибашьра дымцаӡеит. Аԥсуаа рыҷкәынцәа ԥхьа игылаз ианакәызаалакгьы аԥсуаа рыҷкәынцәа ракәын. Уи пату рықәҳҵоит, хатә гәаԥхарала иааны иҳавагыланы иҳацеибашьыр, хыҵкы ҳцааит. Дара иреиӷьу ҭынха ҳа дҳамаӡам, аха урҭ аӡәгьы аԥсуаа рыҷкәынцәа раԥхьа идгылан аибашьра имцаӡеит. Аибашьра цхыраара зырҭо, зыхы иацхраауа иеибашьуа иоуп. Аԥсуаа рыҷкәынцәа абџьар рымаӡамкәа аӷа еиҿагылт. Уи сара акгьы сымбаӡеит аибашьра. Аибашьра ицо ибзиаӡаны идыруеит. Ма даанхоит, ма даанхаӡом. Ахԥатәи уа иҟаӡам. Ҳазшаз лахьынҵас ииҭазар, даанхеит. Идырны, зыԥсадгьыл азыҳәан зыԥсы зҭиз аҷкәынцәа. Убарҭ роуп аԥхьаҩ шьапԥыршьыгас иҟаҵатәу. Убри, убарҭ ҳрызхәыцны ԥхьаҟа ҳцо ҳалагар, зегь рыла ҳаиқәшәоит. Уажәы ара са ателевидениела саажәгеит, сара саҟара заҟа гха змада Адгәыр? Ауаҩы сыԥсуоуп ҳазхызԥхьаӡо, аԥсуара мҩаԥызго игхагьы ианаамҭоу ианидырлак ауп. Уигьы бзиоуп. Угха есымша иашоуп ҳәа иԥхьаӡо алагар, гаӡрахь икылсуп. Ауаа гаӡцәа реиԥш иухәаԥшуа иалагоит. Уи азыҳәан уаха аӷа дибааит аԥсуа иаразнакала иарҭа егьшәынала иаразнакала дыцәоу аԥсуа иарҭа дхәыцуан, уаҵәы сангылалак иҟасҵаз, иахьа иҟан, абри сыҟан, абри иҟан, абра гха сыхьт, ара сыхьт, ауаҩы иара ихы иеимҳәа, аӡәы иеиҳәаанӡа дыԥшуазар, уи уажәтәи аамҭа аӡәгьы шԥныҳәа ҟаҵара бзиа. Ажәакала, наҟынтәи иахьа уажәраанӡа ҳаԥсуара ҳзықәныҟәо, ҳзырԥшӡо, ҳҳәынҭқарра аргылараҿы, ҳашьаҭарӷәӷәараҿы, жәаҳәарада ицхыраагӡоуп, ишьаҭоуп ҳәа абас ахәшьара ашәҭоит, узавамыло иҳәоу усуп, еилкаау усуп. Ҳара ҳхатәы, абра иааҟоу абзиарагьы ацәгьарагьы зегьы ҟазҵо аԥсуаа ҳауп. Ҳарҭ егьа абзиара ҟаҵаны, егьа ҳаидгыланы, егьа пату еиқәҵаны ԥхьаҟа ҳазцар, атәым милаҭ ҳа иаҳԥырхагаӡам, иҳашьҭаланы ицоит. Ҿырԥшыгас ирымоу ҳа ҳмилаҭуп. Уи бзиоуп, макьана ҳагәра ргоит, ҿырԥшыгас ҳрымоуп. Аха абри зегь заҳҳәо, ҳарҟәышуеит, абри зегь заҳҳәо ԥхьаҟа ҳацәгьаӡым. Егьа ҳкыднаҟьахьазаргьы аԥса ҳацәгьаӡым, аха ԥхьаҟа иҵегьы ҳаиӷьхар. Ԥхьаҟатәи ԥеиԥш, иҵегьы ҳаиӷьхароуп. Уара ибааит, есымша ҭыԥк аҟны иҵәиуа игылоу, уи егьалҵӡом, ԥхьаҟа ацара аҭахуп. Аиааира ҳгар ҳҭахызар. Ԥхьаҟа ацара анаҳҳәа, нас иара аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, иҿиоит еиуеиԥшым апроцессқәа, аха иҳацны, ишьҭыхны иҳаманы ҳнеилароуп ҳәа аҭахума ҳаԥсуара, ҳбызшәа, ԥхьа ургылашақәа иаҳԥхьаӡо, нас егьырҭ аԥсҭазаара, адунеиаҿ зегьы ирымоу астандартқәа иҳәынҭқарраны иҟаларц азыҳәан, аха абарҭ хырхарҭақәа ԥхьа иҳаргылароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа, шәара уажәы ҳазлацәажәоз аҟынтәи иацышәҵарц акрышәҭахызар, ишәҳәар шәылшоит, мамзаргьы анаҩстәи азҵаарахь ҳаиасуеит. Адоуҳа аԥсуара закәызеи? Аԥсуара, ара Аслан Алықьса-иԥа ибзиаӡаны иҳәеит, аԥсуара ауп ҳара шьаҭас ҳазқәныҟәо, ҳҳәынҭқаррагь уи шьаҭас иамазароуп. Уи азыҳәан ауп Аконституциа аҟны афбатәи ахәҭаҷаҿ изырбо Аԥсны ҳәынҭқарратә бызшәаны аԥсуа бызшәа ыҟазароуп. Уи инаваргылан, нас аурыс бызшәа усугатә бызшәаны иҳамоуп. Ари еиҳаны са исыздырӡом, ҳәашьас иамоу. Убри аԥсуара иаҵанакуеит абызшәа зегь раԥхьа иргылан. Нас иара амаҵ аура, нас иара акультура арҿиара, нас иара атрадициа еиқәырхара. Ҳаԥсуара атрадициақәа ҳцәыӡыр, зегь ҳцәыӡуеит. Абри Баграт Шьынқәба ироман аҿ аԥсадгьыл зцәыӡыз зегьы ицәыӡит ҳәа шиҳәо еиԥш, абызшәа аганахьгьы усоуп ишыҟоу. Избанзар, ҳара иахьа абызшәа, абызшәа анаҳҳәо, уи ауаагьы ргәы ԥнаҵәазар ҟалап, аха ииашаҵәҟьаны ҳбызшәа иахьа шәарҭа иҭагылоуп. Уи иаанагаӡом, уи аҳәынҭқарра хаҵгылаӡом, мамзаргьы ашколқәа рҿы, ус акәӡам ишыҟоу. Аха иҟоуп ҳара ҳамч зқәымхо мзызқәак иахьатәи аамҭа аҟны изызхәыцтәу. Иарбану уи? Иҟалеит атехнологиа ҿыцқәа. Убарҭ атехнологиа ҿыцқәа рхархәара аҟны ҳа ҳҟны макьана уи аԥсҭазаара ҳбызшәала иаламлаӡац. Уи зегь раԥхьа иаҳныԥшит. Убри аҟынтә иахьа аҳәынҭқаррагьы азҿлымҳан иаҿуп абри ацифратә технологиа ҳәа изышьҭоу, хымԥада, уи ирацәаны аус адулатәуп. Шьынқәба ихьӡ зху афонд Миқаа дызхагылоу даара аус дуқәа ирҿуп. Абри иаларҵәатәуп. Иара абызшәа фонд даара имаҷымкәа аус ҟарҵахьеит убырҭ. Шәгәалашәозар, 2007-тәи ашықәс азыҳәан абри абызшәа аконституциа иану ахәҭаҷ инақәыршәаны азакәан рыдыркылеит, аԥсуа бызшәа аларҵәара азын ҳәынҭқарратә усуган иҟаларц азыҳәан. 14 рзы аусура ианалага. 2007 инаркны, 2015-нӡа абри апрограммала зегьы еиҿкааны иҟалар акәын. Уи иҟарҵаз маҷӡам, афильмқәа адубляжқәа ҟарҵеит, аԥсуа бызшәа афонд аус ауеит, апрограммақәа ҟарҵеит, аха уи азхаӡом. Иахьа аҵара амаругақәа зегь раԥхьа игылоу аметодикақәа зегьы зҽызԥсахыз атехнологиақәа ирықәшәо иҟаҵаны, убри аусура иҵегьы ихацырктәуп. Ахәыҷқәа зҿлымҳара рыҭатәуп. Ахәыҷы аҵара аԥсшәа абеиҵар акәу? Ус рҳәоит џьоукы, аҩны иҵароуп ҳәа. Аҩны ҳәа ҳазҿу арбан уи уажәшьҭа? Ҳара анкьа асасықәлацәа зхааныз аҩны акәу, мамзаргьы аҿарацәа рыҩны акәу? Аҿарацәа дара рхаҭақәа ихьысҳан ирдыруеит, ма зынӡа ирыздырӡом. Нас ахәыҷы изырҵода ус анакәха? Ахәыҷбаҳча, нас ашкол. Ахәыҷбаҳчақәа рҭагылазаашьа аҟны уи шамахамзар уа ацифрақәа ҳдыргәырӷьартә иҟаӡам, бызшәа здыруа рганахьала. Ашкол аҟны хара ҳазцо иара абраҟа шәнеи, иарбанзаалак ашкол аҟны актәи акласс ицо шәрыхәаԥш, шаҟа бызшәа рдыруа. Иҟалҵар акәуи, арҵаҩы ахәыҷы абызшәа изымдыруа, ҩыжәҩык ахьтәоу, ҩыџьа-хҩык ирдыр, ирзымдыр. Иҟалҵар акәуи арҵаҩы? Уи иазхәыцӡами? Ҳазхәыцроуп. Уи, конечно, иазхәыцуеит аминистерствақәа знапы иану, хымԥада, аха ҳара ауаажәлар еилыркаартә абри ҳалацәажәалароуп. Аконституциа имҳәеи, ҳаҭыр зқәу Аслан Алықьса-иԥа аиаша иҳәоит. Аконституциа иану ақәныҟәара зехьынџьара иҳацәмаҷуп ҳара. Абызшәаҿы мацара акәӡам. Абри иануп, нас, аконституциа ианызар иҟалеи, ара еилазгар иҟалеи, ана еилазгар иҟалеи, ус иҟалаӡом. Уи аекономикаҿ, уи абызшәаҿы, уи адоуҳаҿы, уи зехьынџьара акультураҿ ахымҩаԥгашьа инаркны. Абри алеишәа, конечно, аҳәынҭқарра леишәазароуп. Аҳәынҭқаррагьы ус иаразнак иаалырҟьан изыҟам, уи системала иҟаҵатәуп. Аҩыза адирективақәа ыҟазароуп. Аконституциа азин ҳнаҭоит ҳара, алеишәара ӷәӷәара, аконституциа инақәыршәаны, ахымҩаԥгара инаркны, зегьы акомплекс зҵаарақәа ирылацәажәалатәуп. Ҳара иахьа зегь раҳа ишәарҭои, ҳаекономика акәу, ҳара ҳахьшәарҭам ыҟаӡам, ҳара егьи атәылахьчара аганахьала акәу, мамзаргьы адоуҳа ӷарра аганахьала акәу, шәрыхәаԥши, абарҭ анализ ҟаҵаны уахәаԥшыр, ҳара зехьынџьара ҳшәарҭоуп. Ҳара, ҳәарас иаҭахуи, Урыстәылатәи Афедерациа ҳазхазҵаз ҳпартниорцәа, урҭ рфактор ыҟамзар, ҳара иҵегь ҳшәарҭахон. Убригьы ҳдыруазароуп. Убри иахьӡуп аҳәынҭқарра маҷ, амилаҭ ҳәынҭқарра маҷқәа ҳа ҳадагьы зехьынџьара, урҭ абри аҳәынҭқарра дуқәеи дареи русеицура, аинтеграциа, абри даара акраҵанакуеит. Уа гибкость ҳәа изышьҭоу аполитика, адипломатиа дузароуп, иӷәӷәазароуп. Ахеиқәырхара анакәха, значит, аекономикагьы ҳара макьана, са ишәасҳәоит цифрақәак, са секономистӡам, аха нас астатистика иҳанаҳәо, официалтә статистика. Абри аимпорт, експорт ҳәа иҟоу, абрахь иҭаҳгало аимпорттә товарқәа 80% иреиҳауп. Наҟ иҭаҳго, идәықәаҳҵо, еиҿырԥшны уахәаԥшуа, 13% ыҟоуп, 13%. Ҳара иҳазҳәома иахьа ҳаекономика уақәгәыӷыртә аусура иалагеит ҳәа? Иҳазҳәаӡом. Иалагеит аусура хар амам ҳәа уануҳәа, 30% еиҵамкәа аус ауроуп. Даҽакы ишәарҭоу ҳа ҳҟны. Абри, нас, ҳара ҳнационалистцәашәа џьоук аҵәы ҳахарҵоит, уигьы уаҩызагьы ыҟоуп, аҭыԥ амоуп. Уажәшьҭа ацифрақәа ҳаиҭарыхәаԥшып. Аофициалтә цифрақәа. Ауааԥсыра шаҟаҩ инхода Аԥсны, атәыла ауааԥсыра? 245 7 ҳәа абас иҟоуп. Нызқьҩык ауаа. Убарҭ рахьынтәи аԥсуаа 105 005 абас апроцентла. 105 007, 105 007 иҟоуп аԥсуаа. Апаспорт змоу. Аиеи. Ну, атәылауаҩ. Уара иуҳәаз 247, уи амилаҭқәа инхоз зегьы, зегьы, зегьы. Урҭ рахьынтәи 105. Процентла угозар, 55 инаркны 51. Ацифра иҳанаҳәо. Сара абри апаспортқәа даара џьабаа. Нас изадмырбои астатистика? Ну, сара аҷкәынцәа срацәажәоит, издыруеит. Уи ҟалап, сара ацифра иашоуп ҳәа. Амала сара апаспортла аганахьалоуп сызцәажәо, уи ауаа Ҭырқәтәылатәи аԥсуаа апаспорт зауз, Урыстәыла инхо аԥсуаа апаспорт зауз, урҭ зегьы реихыԥхьаӡалоуп аԥсуаа. Нас убригьы уҳазхәыцрами? Аиеи, уи зегьы реиҟаӡам. Нас убриоуп ашәарҭара ахьыҟоу. 51 процент аԥсуа милаҭ иахьа Аԥсны иқәынхо ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри апаспорт змоу ҳәа ҳазҿу. Уи иҳанаҳәои? Уи иҳанаҳәо уиоуп, ҳара адемографиа аганахьала даара ҳшәарҭахеит. Амилаҭ, аԥсуа милаҭ. Убригьы ҳазхәыцуазароуп. Ҳара аӡәы ҳаиԥырхагоу иҳаланхо уи акәӡам ара иҟоу. Ҳа ҳҟын амилаҭқәа зегьы ишырҭаху рбызшәа рҳәоит, ршколқәа рымоуп, рхатәы бызшәала аҵара рымоуп, ркультура ҳацхраауеит, иахьынӡаҳалшо. Аӡәгьы дларҟәуа, аӡә дҳаракуа ус иҟаӡам араҟа, ҳара ҳшәарҭара ҳдыруазароуп. Абарҭ ишәҳәақәоз, ашәарҭарақәа ҳәа ишәҳәақәоз, нас, излазбо ала, нас, аҳәынҭқарра амч злаҟоу ала, еиуеиԥшым апрограммақәа аԥшьгоуп. Иахьа урҭ шахәҭоу алҵшәа дуқәак аарышьҭуеит ҳәа уҳәаратәы иҟаӡам, аха алҵшәақәа хубақәагьы ыҟоуп уажәы, нас, абри арҿиара аганахьала, адемографиа аганахьала аҳәынҭқарратә программа цоит, иахьынӡахәҭоу зегьы нхарҭа ҭыԥла реиқәыршәарагьы иаламҵозаргьы, аҿиара, ҳәарада, имыцхраар залшаӡом. Ақыҭанхамҩа атәы ҳҳәозар, аҳәынҭқарратә программа уажәы акырӡа ишьҭыхуп, уигьы маҷуп азуҳәаратәы иҟоуп, иҵегь ацырҵозар акәхап. Даҽакы абри ашәахтәқәа реизгара аганахьала Ҳаԥсны ҳбиуџьет ахарҭәаара азыҳәаны аҳәынҭқарра иамбо, еиқәаҵәоу асхемақәа маҷымкәа ишыҟоугьы ҳдыруеит, убри аганахьалагьы ажәалагалақәа ҟаҵоуп, апарламент аҿгьы иахәаԥшраны иҟоуп, иахәаԥшхьеит, ашьаҿақәа ҟаҵоуп ҳәа сгәы иаанагоит уи аганахьала. Ҩажәак сҳәар сҭахуп, абри абызшәа иалацәажәо аԥсуаа ҳауп. Тәым милаҭк далацәажәон ижәбо? Аиеи. Аԥсуаа аԥсшәа ззымҵазар, ԥшьшьала итәазаат убра. Цәажәара аҭахӡам амца. Ари акыргьы инаргеит, ара зегьы иҳәеит, Нугзар Ҷыҷыкәа аҟнынтә иахьала, аконституциа аҟынтә иалагеит. Нас азакон, абызшәа ирыдкыланы азакон рыдыркылт. нас афбатәи апарламент ирыдыркылеит, уигьы гызмалрала ирыдыркылт. Уи иануҵар акәын, иаразнакала абри абызшәа акомиссиа иарбан иахьыҟоу, апарламент аҟны акәу, АЦИК аҟны акәу иахьыҟоу. Убригьы аанрыжьит. Уи ирзымдыркәа иҟарымҵаӡеит. Уи дырноуп изыҟарҵа. Уи иҟарымҵаӡеит. Аҵыхәтәанӡа иҟарымҵаӡеит. Уи иахьа иҟаҵатәын, иҳагу рацәоуп абра, Нугзар иҳәеит. Специалиступ уи аганахьала. Есымша иҳагхоуп. Иҳагу рацәазаауп. Аха знымзар-зны ари акәаԥ ықәыргылатәын. Иахьа уи аамҭа ааит ари акәаԥ ықәыргылара. Иулымшеит ауми, аԥсуаа урхагылар уҭахыми, аԥсуаа рымаҵ уур уҭахыми, аԥсуаа рбызшәа узымцәажәозар унаскьадат. Издыруа, дааип, дахагылоуп, иҟаиҵап. Ҳара иааҟаҳҵоуп, тәым милаҭ жәак рҳәозар ухысымшааит. Аԥсуаа роуп аԥсуа ицәажәо. Уара аԥсуа рбызшәала узымцәажәозар, уа аибашьраан аибашьра рҳәоит уара. Аибашьра еибашьроуп. Аибашьра тәы хазуп. Аԥсуа ҳәынҭқарра амаҵура даҽакала иҟоуп. Акәамаҵамақәа рацәоуп. Ҳабызшәа узымдыруазар, иарбан ҳәынҭқарроу уара имҩаԥуго? Апарламент аҟны унеины аԥсуа ҷкәын утәоуп, иара агьырахь, аҳәынҭқарра аусура аҟны унеины аҽаанкылара аҭахуп шьҭа. Акәаԥ ықәыргылатәуп, ишахәҭоу еиԥш иаԥҵатәуп, амала ханатәгьы исҳәар сҭахуп. Акомиссиақәа, уажәы аҵыхәтәантәи алхрақәа иҟаз, хәҩык ахьыҟаз, хҩык аԥсшәа ирыздырӡом уара. Еилыркаауазар ҟалап, аха ицәажәаӡом, уи ԥхашьароуп, ус ара ауаагьы ҳахәаԥшуеит, атәым милаҭгьы ҳахәаԥшуеит. Ҩыџьа аԥсуаа рҳәынҭқарра аиҳабы иахьа иҟои, егьи Адгәыр Арӡынба ракәын аԥсышәала ицәажәоз аҷҷаҳәа. Егьырзцәажәаӡом. Ус иҟоу ҳхы заҳжьои? Ус акәзар ус иҟаҳҵозар иаԥаҳамцаргьы ҟалоит. Сара уи, ари ашәарҭара ҳәа иуҳәаз уажәы, аԥарагьы абри зегьы, уи зегьы знапаҵаҟа иҟоу аҳәынҭқарроуп. Ари анхаҩы, сара абри телехәаԥшрала избоит, ианакәызаалакгьы абри ажурналистцәа бзиа ирбоит абри еиԥш. Аҳәынҭқарра аиҳабы инапынҵала абри ҟаҵоуп, ари ҟаҵоуп, ари ҟаҵоуп. Сара слымҳа иаҳар сҭахуп. Аҳәынҭқарра аиҳабы инапынҵа ахымҩаԥимгаз азыҳәан дамхуп абри, абри, абри. Ԥшӡами, ани ацҳа ҟаҵоуп, аҳәынҭқарра аиҳабы иҳәан ацҳа ҟарҵеит, аҳәынҭқарра аиҳабы иҳәан ашкол аремонт ҟарҵеит. Уи хәыҷык ԥсуаҵас егьыԥшӡаӡам иара. Аха са издыруан. Са ибзианы издыруан, ари аҷкәын иахьа ихагылоугьы бзиаӡаны дыздыруан. Ԥсуаҵас иԥсы цқьоуп, уи зегьы еилыскаауан. Аха инапынҵа ахымҩаԥгаз, да, абри аҟынтәи дырхырхәоуп, ихы дамхуп, иусура дамхуп, ма даҽаџьара дигоуп, ари иахьилымшоз аҭыԥ аҟны дыҟоуп. Абас ҳцәажәо ҳалагар, ажәларгьы еилыркаауа даҽакгьы. Уи знапы иану, ари аҳәынҭқарра аиҳабы иакәӡам знапы иану. Аҳәынҭқарра аиҳабы иҩызцәа роуп знапы иану. Аха аҩызарас ишьҭихыз ирылымшозар, даҽа шьоук шьҭихуеит, даҽа шьоук иҟарҵоит. Ҳарҭ аԥсуаа аԥсҭазаара иӷәӷәаны ҳкыднаҟьахьеит амца аганахьала. Аибашьраан, марттәи ажәылара, февральтәи ажәылара, амца анеибаҳҳәоз ауаа ҳцәҭахеит ирацәаҩны. Абарҭ аҷкәынцәа 222-ҩык март мза ицаны изҭахеи? Изыҟалеи ус? Уи ҳара иаҳхаразгьы ыҟан, ҳхарамызгьы ыҟан, аха иаҳхаразгьы бзианы иҳамдыруеи? Мцыла абжаҩык цеит, абжаҩык мцаӡеит, абжаҩык рнапы ианыз ҟарымҵаӡеит, аԥхьагылара ицаз зегь ҭаархеит. Амц ауаҩы ԥхьаҟа дагаӡом, ауаҩы дышьоит, аҳәынҭқарра шьоит, мцыла ԥхьаҟа цашьа амаӡам. Аиаша еибаҳамҳәо ҳалагар, аиаша еибаҳамҳәо ҳалагар. Сара аиаша ахьыҟоу, аиаша ахьыҟоу. Нас, уара, абри абызшәа ҳҳәоит. Ҳаҟан, сара иасҳәоит аҳәынҭқарра аиҳабгьы. Тамшьтәи адесант. Иԥшӡаӡа длеины длықәгылт араион аиҳабы ԥсышәала. Нас асасцәа ҳҭан, урысшәала иҳәеит. Аԥсышәала аамышьҭахь урысшәалагьы иҳәеит. Аӡәы дықәгылт, араион изымхои? Аҳәынҭқарра аиҳабы длеин длықәгылан, иԥшӡаӡа пату ақәҵаны изахәҭаз еиԥш, жәак урысшәа мҳәаӡакәа ԥсышәала дықәгылт. Иаамышьҭахь иқәгылоз инеин аҟәақҳәа, уара, аҳәынҭқарра аиҳабы аҳәынҭқарра бызшәала дықәгылт, уара азин узҭада ари аамышьҭахь урысшәала уцәажәо уара? Иашоуп, иашоуп. Хәыҷык уи аганахьала, абри аҳәынҭқарра бызшәа аганахьала, ала ишәырӷәӷәатәуп. Еилкаауп, ҷкәынцәак иахьа аусура аџьабаа рбахьеит, ирылшо рацәоуп, абызшәа рыздырӡом, аха абжеиҳарак ирдыруан. Уара, министр финансов отчет ԥсышәала иҟаиҵеит, аҷҷаҳәа ахы инаркны аҵыхәан. Иаҳа иуадаҩу, атерминқәа иуадаҩу ахьыҟоу зегьы, иаҳа иуадаҩу аминистерство иҟалеит. Егьырҭ аминистрцәа ирыхьраны иҟан. Акызаҵәык рыхьуам, убраагьы ала ишәаарԥштәуп. Баба. Шәазыҟашәҵа, ԥхьаҟа даҽакала иуӡом. Алеишәа аныҟалагьы аԥарагьы ҟалоит, аҳәынҭқарра бызшәагьы пату ақәлоит, ҳарҭ аԥсуаа пату зқәаҳҵо, атәым милаҭгьы пату ақәырҵоит. Нас убри ауми ҵакыс иамоу ҳәа сгәы иаанаго, Аслан Алықьс-иԥа, аҳәынҭқарра иҟаиҵаз азакәантә жәалагалақәа апарламент ахь инашьҭу иахәаԥшырц азыҳәан апарламент аҩныҵҟа аҳәынҭқарратә бызшәа ала ицәажәаратәы, аԥышәара иахысратәы, нас ахәҭак ахьала аҭак ҟашәҵеит, шәгәаанагара еилаҳкааит иганахьала. Уи апарламент, уара уи, абри сара, ианакәызаалакгьы абри абра акгьы аҭахӡам. Убри иаҭаху абри, апрезидент даналырхуа акомиссиа заҭаху еиԥшгьы абри еиԥш иҟоу акомиссиа аҭаху. Убри ауп иҟаҵатәу, агьи зегь ҟаҵоуп ара. Агьи зегь ҟаҵоуп абри, ҳарҭ аԥсуаа ианакәызаалакгьы амцхә ацәажәара ҳамоуп, аполитика иалацәажәоит ҳаиалагоит азакәанқәа ззымдыруа. Дыҩнхаан азакәан имыԥхьац. Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа, шәа шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп, шәара аԥсуа доуҳатә культура акыр шықәса амаҵ азызухьоу, иахьагьы аԥсарак ҟамҵакәа амаҵ азыжәуеит, уи шәаҿуп, ҳдоуҳатә беиара арӷәӷәара, уахь, ҳәарада, иаҵанакуеит ҳбызшәа, нас аԥхьа игылоуп акультура, аскульптура, асахьаҭыхра, ашәҟәҩыра зҳәаз еиԥш, нас ҳара ҳкультура зегьы ааидкыланы. Нас абызшәатәы анаҳҳәа, иахьа нас Аԥсны ҳцаргьы ииашаӡам, ҳпарламент ашҟа инашьҭу ҳажәлар реизара аҟны аԥсуа бызшәа рдырра ахәҭоуп ҳәа, иалацәажәароуп ҳәа, убри алагьы аус руроуп ҳәа иҟаҵоу ажәалагала шәгәаанагара зеиԥшрои? Сара иџьасшьоит абри иара апарламент аҟны аԥсуа бызшәа аҭаху иаҭахыму ҳәа иахьеимаҳкуа. Ари даара иԥхашьароуп. Уара, аҳәынҭқарра ахада ажәалагала иҟаиҵаз, иаанаго аԥсуа бызшәа еиқәырхароуп. Шьаҿак убрахь исзыҟаҵозар ҳәа даҿуп. Акызаҵәык убра ириашатәу акы ыҟазар ауеит. Уи даҽа зҵаароуп. Избанзар, Аконституциа убыс иҟоуп, иара алышәа цәгьоуп. Уи ззаҟаиҵаз аҳәынҭқарра ахада 27 шықәса рзын иалырхран иҟоу, хымԥада, аԥсышәала, ишԥарҳәари, априсиага, аҭоуба иуроуп ҳәа. Иамои ус иҟалар? Изԥырхагада убри? Аӡәгьы иԥырхагаӡам. Уи ԥынгылаӡам. Акызаҵәык азакәан аҟны, Аконституциа иҳанаҳәо убриоуп, еилыхны акәымкәа, зегьы аӡәыкны иаҵанакуа иҟазароуп. Убри избан шәасҳәоит. 2007 рзы ианҳадаҳкылоз абызшәа азакәан, уи анаҩсангьы 22 шықәса рзын еиҭа ирыдыркылеит уи инақәыршәаны анагӡаратә усқәа ҳәа. Убрагьы иарбоуп зегьы. Аҳәынҭқарра ахада иаҳҳәап, иҟаимҵарӡаргьы убри аҩыза ажәалагала, уа иҟоуп зегьы. Ачиновникцәа, амаҵурауаа зегьы дызусҭазаалакгьы инагӡаны аԥсуа бызшәа, ани базовый ҳәа иануп уаҟа. Ну, базовый далацәажәо, ахы иақәиҭны еиликаауагьы абри ус дыҟазароуп. Уа иарбоуп зегьы. Иаҳҳәап, уажәы аԥсуа далырхит адепутат. Сами? Уи ԥсышәала аҭоуба иҳаруеит. Ани амилаҭ иалырхыз ишԥеизаҳауеи? Уара иуздырӡом азыҳәаны иуанаҳажьуеит, нас иуҵап. Убри хәыҷык ииашаӡам. Уи збаку. Дызлаухи, аҳәынҭқарра бызшәа изымдыруаз? Аиеи, аҳәынҭқарра бызшәа издырӡом. Акомиссиа цашьас иоуи? Акомиссиа ҟаҵатәуп, хымԥада, абри. Убри акомиссиа уа иагу уара, уа агьагӡам. Абри аԥхьан ишышәҳәоз еиԥш, ииашоуп ишәҳәо, Аслан Алықьса-иԥа, акомиссиа ҟарҵа, идырӷәӷәаат. Уара аҳәынҭқарра ахада данықәҳаргыло уеимҭиуеи аԥышәара? Уи зныкымкәа, ҩынтәымкәа иҳамбахьеи, уи даҽа зҵаароуп, акомиссиа ус шауа, уигьы ҳбахьеит. Ирдыруашәа, ирзымдыруашәа иҟақәоугьы акандидатцәа нықәдыргыло, убри бзиаӡам. Ус ҟаҳамҵап. Ус акәзар, ҳбызшәа пату ақәҳҵозар, аҳәынҭқарра ахадарахьы инеиуа ибызшәа ахы иақәиҭны идыруазароуп. Исҳәаӡом уи уажәы аԥсуа литература, мамзаргьы абызшәа иақәнаго зегьы-зегьы нҭырҳәацааны уи идыруазар хазыноуп, ибзиоуп. Аха ихы иақәиҭны иҳәозар, иуҳәо иаҳауазар, ижәлар ԥсышәала драцәажәартә дыҟазароуп. Адепутатгьы усоуп зегь раԥхьа иргылан. Уара, ҳара еиҳарак ҳазқәныҟәо ҳаԥсуа жәлар рдоуҳа ахьыҵоу араионқәа ҳамдыруеи? Аԥсуа раионк аҟны, аԥсуа қыҭак аҟны унакылсны, уқәгыланы аӷьараҳәа ужәлар рҿахәы узымҳәозар, ԥсышәала узырмацәажәозар, абри иоума нас аԥсуа ҳәынҭқарра захьӡхо? Аԥсуа бызшәа ирмарианы ушазнеилак ауӡом. Азакәан ианаҳҵаз, хәыҷы-хәыҷла ҳақәныҟәаны иахьа уажәраанӡа иҟаҳҵахьазар акәын ҳбызшәала абри ақьаад ус аимдара аҳәынҭқарра аҩныҵҟа изаҳзымҩаԥымго, ҩбӷьыцкны иҟаҳҵар амуеи? Аоригинал аԥсышәазароуп, аконституциа ишаҳәо еиԥш, ҵаҟа иаҵоу аурыс бызшәала иҟазароуп. Убысҟан аимакгьы ҟалом, аиҿакгьы ҟалом. Уи азакәан аус ауроуп. Аӡәгьы игәы дамжьааит. Ус иуа шьыктоуп, ус ргәы иаанагоит, неилартаташәа иҟаҳҵар, жәытә ҳазцаз еиԥш ҳцоит, уи иуӡом. Азакәан аус ауоит. Ари азакәан иаарбоит, ари азакәан аус аԥырхага ҳәа акгьы ыҟаӡам. Комиссиа ԥҵатәуп. Аханатә иҟазҵоз изыҟарымҵоз иахьа уажәраанӡа исзеилкааӡом. Иара убри азакәан ҟазҵаз. Иахьа уажәраанӡа исзеилкаам. Уаагьы гызмалрак аҵан. Абраагьы гызмал, ҳара Конституционный судгьы ҳамоуп. Ари, ас изуҭаху еиԥш, ари азакәан аус анаму, сара раԥхьа игылоу сакәхоит, ижәдыруа, иаҿагылоу. Ажәытәала алхра ҟалашьа амаӡам. Акыр ҳахәмарит, иазхоит. Акыр инаҳгеит, иазхоит. Ҳзыхәмаруа аҳәынҭқарра ҳцәыӡуеит. Ари Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа ииашаны иҳәеит, иахьа уаҵәы ҷҷаҳәа зегьы иҳәо ҟалаӡом, аха амҩа ҳанықәымло зынӡа, амҩа ҳақәӡам уи. Ҳахәмаруа ҳаҿуп, аха уи шьҭа иуӡом. Уи аҳәынҭқарра аиҳабгьы. Сара иахьа ишысҭаху иԥхьаӡа, сара Владислав Арӡынба аԥхьа днаргыланы, иахьа иҟоу аҟынӡа аҳәынҭқарра аус зуаз зегьы здыруеит аҷкәынцәа. Аԥсуаа рыҷкәынцәа заманақәа роуп, аха иахьатәи аҳәынҭқарра аиҳабы иҟоу аԥсуа бызшәа аганахьала зегь раԥхьа игылоу иоуп. Ҷыҳ аԥсуа бызшәа идыруп. Ихатәы бызшәа ԥсуаҵасгьы дхәыцуан. Ари шьҭа аанкылара, шьҭа иананаҳкыла, ҳарҭ абри иара ҳаиҳабацәа бжеиҳараҩык цахьеит. Ҳара абри аԥсуа ҳәынҭқарра раԥхьа инышьақәгылоз иҟоу ауаа есааира иагдырхоит, абри ҳа ҳаԥсы ахьынӡаҭоу амҩа ианықәымла, нас аҿар ирылшаша ԥхьаҟа иҟоуп, аха ари шьҭа аанкылашьа амаӡам. Ус шьоук ргәы иаанагоит, шьоук ус ргәы иаанагоит. Абыржәы инеилажь-ааилажьуа ани, ап. Апарламент ахь алхра, ари азакәан аус ауроуп, даҽакала ҟалашьа амаӡам. Ргәы иамжьааит, ргәы, уашьҭан изҳахьа ирҳәо аҟынӡа инарымгароуп. Излауала ҳәа ус иауӡом, ҳәарада, уажәшьҭа иара убасҟак уи аиаша еибаҳҳәар иаҳа еиӷьуп, ажәлар, Аԥсны азыҳәан згәы блоу ауаа ирҳәо аинтернет аҟынгьы иубоит, егьыс ҳахьынеиааиуа иаҳбоит, уажәшьҭа ари даҽа ҿҳәарак аҭаны, баба, уара аԥсшәа узымҵеит, Аԥсны аҳәынҭқарра шьапқәа ршәаҭо ԥхьаҟа иҳаманы ҳцо цашьа амаӡам. Ҳазынтәыкгьы иулымшозар, унаскьа изылшо уаанеиуеит, Аԥсны аҳәынҭқаррагьы ԥхьаҟа иргоит, имҩаԥыргоит уи аҵкыс. Аԥсуа бызшәа априоритет амазароуп аҳәынҭқарра аусураҿы. Зегь раԥхьа убри игылоуп. Аԥсуа бызшәа. Ҳәынҭқарра бызшәоуп. Аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәаны, аконституциа ишану еиԥш, аус ауа иҟалароуп аԥсуа ҳәынҭқарраҿы. Абриоуп зегь иреиҳау. Уи азыҳәан аԥынгылақәа иҟоу зегьы ашьшьы-ашьшьыҳәа иахьа уажәраанӡа иамҳхьазар акәын, аха иара уажәыгьы ихьшәаӡам, иара уажәыгьы убри апринцип ала иныҟәатәуп. Адепутат далырхуазар, қәашьс иауаат, ихатәы бызшәа дахаҵгылароуп. Дахамыҵгылозар, уара аҳәынҭқарра иарбан иҟаҳҵо ҳара, сзеилымкааит сара. Ара уажәы ирӷәӷәаны сцәажәар сҭахӡам, иԥшӡаны ҳцәажәо ҳааиуеит, Уи аганахь ҳаиасыргьы иаҳҳәаша рацәаны иҳамоуп. Избанзар, иарбан ҳәынҭқарроу иҟаҳҵо абри ҳара аԥсуаа ҳәа иаҳҳәо, аԥсуа ҳәынҭқарра? Иззыҟаҳҵои аԥсуа милаҭ реиқәырхараз? Иззыҟаҳҵои аԥсуа бызшәа зеиқәҳархои? Ҳаетнос аиқәырхаразын. Ҳаетнос заҳҭахуи? Ҳхәыҷқәа аԥеиԥш роурц азын. Абас еибаркуп иара ахаҳәҵәаҳә зегьы-зегьы. Абри архитектоника ҳәа изышьҭоу. Уара, убри дырны, дызусҭада иахьа абри иаҿагыларц иаҿу, са исзеилкааӡом. Наҟынтәи иааны абра агентурақәа аус руама, са исыздырӡом. Ҳара ҳами ара аԥсуаа знапы иаку абри, апарламент аҿы итәоугьы ҳаҷкәынцәа рами. Уара иахьа аԥсшәа узымдыруазар, уи акагьы уара иухараӡам уи. Уара уеиԥш ани иуҵагылоу ухәыҷгьы иҵаӡом, умаҭагьы иҵаӡом, уи нас ишԥаҟало? Иара убри ауп уара узызхәыцша. Иҟоуп аҷкәынцәа хазынақәа бызшәа ишаҭаху здыруа, дара рхаҭақәа инагӡаны ирзымдыруазаргьы. Абарҭ роуп иззыӡырҩтәу. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, уажәшьҭа ҳаефир ахыркәшарахь инеиуеит, абас еиԥш иҟоу ахшыҩҵак хадақәа рыла ихҳаркәшоит ҳаицәажәара. Зегь раԥхьаӡа иаԥызаны, зегь раԥхьаӡа иҳаргылаз иахьатәи ҳаицәажәара аҟынтә иалкааны иуҳәозар, ҳҳәынҭқарратә бызшәа, ҳаԥсуара, ҳлеишәа, ҳара милаҭк раҳасабала ҳахеиқәырхара, ахшыҩлаҵара зҳәаз еиԥш, абас еиԥш иҟоу ахшыҩҵакқәа рыла ихҳаркәшоит адырраҭара. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз, даҽазнык ишәгәаласыршәоит, иахьа ҳастудиа исасцәаны иаҭан ауаажәларратә усзуҩ, Аԥсны жәлар рсахьаҭыхыҩ, Аԥсны аинтеллигенциа реидгыла ахада ихаҭыԥуаҩ Нугзар Лагәуа, Аԥсны афырхаҵа, Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, ауаажәларратә усзуҩ Аслан Кобахьиа. Иҭабуп аицәажәара азыҳәан. Бзиара Анцәа ишәиҭааит, сара исҳәарц, ҩажәак исҳәарц исҭаху уи ауп, аԥсуаа иҷыдоу милаҭуп, аԥсуаа ирылымшо акгьы ыҟаӡам. Дунеихаан аҭоурых шьҭыхны ишәахәаԥш, аԥсуаа ирылшаз абри 30 шықәса иҭагыланы, даҽа милаҭк ирылшаӡом. Иҳалымшо акгьы ыҟаӡам. Ҳаизыӡырҩып, алеишәа, аизыӡырҩра, ауаа ҟәышцәа ԥхьа иҳаргылоуп, ԥхьаҟа ҳцоит. Ахагәрагара. Ахагәра зымгаз уи дыԥсит ауп, уи дцеит ауп. Ахагәрагара ҳамазааит еснагь, аԥеиԥш. Бзиара Анцәа ишәиҭааит. Аԥсуаа ианакәызаалак аиааира ргоит, уажәгьы иргоит, ԥхьаҟагьы иргоит.